Syalom, turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Si dengkehken momo, kebaktin minggu si lewat enggo erdalan alu mehuli, kebaktin secara umum tah pe secara online, mulai PJJ Jordan nari seh Eprata enggo erdalan alu mehuli. Bage pe kebaktin PJJ i rumah masing-masing, enda pe enggo erdalan alu mehuli, janah jumlah si pulung lit buena 568 kalak. Kolektena lit buena 4.300.013. Bage pe persembahen perpuluhen lit 16 jabu. Sikataken bujur man senina turangta si nehken persembahen enda, Dibata si masu-masu bage pe ras kesehatenna kerinana. Persembahen pengataken bujur pe i bas keluarga Nande Lidia Beru Barus, PJJ Kuta Kana, tergejap pasu-pasu Tuhan kerina keluarga lit i bas sehat-sehat. Sitotoken keluarga enda pe tetap lit i bas pasu-pasu Tuhan. Bage pe keluarga Arianta Ginting, Permata PJJ Sion pe nehken persembahen pengataken bujur. Berita ceda ate, enggo idilo Dibata bulang Berian, ntah pe orang tua Bapa Berian Depari PJJ Sion, ikuburken i bas wari Selasa, 2 Juni 2020, i Kuta Seberaya. Ertoto kita gelah keluarga lampas terapul, Dibata si masu-masu kita kerina. Si peduaken, enggo idilo Dibata orang tua Nande Gevio Beru Tobing, ntah pe Opung, ntah pe bulang Gevio PJJ Betesda i bas wari Minggu, 31 Mei 2020. Liturgi penguburen enggo erdalan alu mehuli. Bage pe ikataken kami selamat ulang tahun man bandu kerina surat senina turang kami, si lit teremna 33 kalak i bas minggu enda. Dibata si mereken kesehaten bage pe umur si gedang ku tengah-tengah jabundu kerinana. Bage pe momo tambahen, emkap aksi peduli kasih sesi kedua man ngawan perpulungen GBKP Jadi Meriah akibat dampak corona, enggo erdalan alu mehuli i bas wari Minggu, 31 Mei 2020. Buena 197 paket, termasuk pendeta pelayanta. Wari enda, Minggu 7 Juni 2020, runggun gerejanta ngendesken bingkisen aksi peduli kasih bentuk sembako si isumbangken keluarga pertua Nande Pagit Beru Barus, PJJ Galatia, ku daerah PI ntah pe GBKP Penengenen, buena 39 paket. Kerna tambah anggota, keluarga Antoni Ginting, ntah pe Bapa Ananta, ndehara Diaken Natalina Sabarina Beru Bangun, anak tergelar Anata Beru Ginting, Seri Maudauli Beru Ginting, reh i bas GBKP Perpulungen Makassar Klasis Bekasi Denpasar, domisili i PJJ Eprata. Tambah anggota, Dea Putri Maria Adelina Beru Sembiring reh i bas GBKP Runggun Perbesi nari, domisilina i PJJ Saron. Selamat datang ning kami man bandu senina turang kami si enggo reh ku gerejanta GBKP Jadi Meriah enda. Meriah ukurta pulung bas mengketi kebaktin Minggu Trinitatis enda, e me minggu i ja gerejanta nggejapken keleng ate ras pengarak-ngarak Dibata, benaken arah Dibata nepa doni enda ras isina, seh ku karya keselamatenna arah Tuhanta Yesus Kristus, ras bage pe penemani Kesah Si Badia seh ku pendungi jaman. Mari radu ras kita rende sipuji Tuhan, ipandu organis ras song leaderta. Kebaktian Minggu Trinitatis enda lit i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus Tuhanta, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Kejuah-juahen jadi sikerajangen kalak si ngerembakken dirina ras Dibata, bage pe si njaga kinirsadanna ras Dibata. Kekelengen ras kemulian Dibata si nemani kegeluhenndu, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Bali ras terang si ersinalsal man bangsa si deban, gelah reh ndahi Kam, e me terang si mereken kemulian man bangsaNdu Israel. Lukas 2 ayat 32. Senina dingen turang perpulungen Tuhan, sialoi kata enda alu rende kita. Senina dingen turang perpulungen Tuhan, seh paksa kita ngoge Kata Dibata i bas Kitap Johanes 1 ayat 29 seh ku ayat 34. Kuogeken, kulihi i bas Kitap Johanes 1 ayat 29 seh ku ayat 34. Mari ras kita kerina begikenca. Anak biri-biri Dibata. Pepagina idah Johanes ras Jesus ndahi ia, E maka nina Johanes, "Nehenlah, enda me Anak Biri-biri Dibata si ngangkut dosa doni enda. Kerna Ia me katangku asum ningku, 'Pudin Ia reh asa aku, tapi belinen Ia asa aku. Sebab ope denga aku tubuh pe, Ia enggo lit.' Aku pe nai labo kutandai Ia, tapi guna petandaken Ia man kalak Israel, reh aku mperidiken alu lau." Tole nina Johanes, "Aku pe nai labo kueteh ise Ia, tapi Dibata si nuruh aku mperidiken Ia alu lau ngataken man bangku nina, 'Adi idahndu pagi Kesah Si Badia nusur janah ringan i bas kalak manusia, Ia me si mperidiken alu Kesah Si Badia.' Enggo kuidah Kesah Si Badia e nusur i Surga nari bagi nderapati janah ringan i bas Ia. Kukataken man bandu maka Ia kap Anak Dibata." Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Mari ras kita ertoto. Tuhan, Bapa kami, i bas Kinirajan Surga Kam enggo reh ku tengah-tengah kami kerina anak-anakNdu erkelangken Jesus Kristus. Nuate kami e me kap guna ngaloken kataNdu. Ngeranalah Kam erkelangken kemahenNdu, janah pasu-pasu kerina kami perpulungenNdu, gelah banci ialoken kami kataNdu, janah ilakoken kami sura-suraNdu i bas kegeluhen kami i babo doni enda. Pasu-pasuNdu jabu ingan kami pulung enda. Reh Kam, ringan Kam i bas rumah kami enda, gelah Kam banci nehken pasu-pasu man kami kerina. I bas kebaktin si nibahan kami i bas gerejaNdu, GBKP Runggun Kilometer 9, jadi meriah. Ngerana Kam arah kemahenNdu, janah kami pe, anak-anakNdu si erdahin i bas rumahNdu si badia, lako ngelakoken siaren kebaktin online enda pe, Tuhan dage si masu-masusa. Sabap Tuhan Yesus reh kami ertoto ku Kam. Amin. Senina ras turang perpulungen Tuhan, Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas Minggu Trinitatis enda ibuat i bas kitab Kejadin 1 ayat 26 seh ku ayat 31. Ulihi kami Kejadin 1 ayat 26 seh 31, bagenda Kata Dibata. Nina Dibata, "Genduari sijadikenlah manusia si sentudu ras tempasta, si menam seri ras kita, gelah ikuasaina kerina nurung, perik-perik, bage pe kerina asuhen-asuhen ras rubia-rubia si meliar, bali si galang ras si kitik." E maka ijadiken Dibata manusia, si menam seri ras Ia, dilaki ras diberu ijadikenNa. Ipasu-pasuNa nina, "Ertuahlah jadi nterem, demi dingen taluken doni enda, kuasai kerina nurung, perik-perik i awang-awang, kerina rubia-rubia i daraten." Kubereken man panganndu kasa kai sinuan-sinuan si erbuah i babo doni enda, ras kerina batang kayu si erbuah si lit sinuanna i bas buahna. Tapi man kerina rubia-rubia i daraten ras man perik-perik i awang-awang, Kubereken dukut-dukut si meratah ras sinuan-sinuan si erbulung man panganna." E maka jadi me bage. Kenca idah Dibata kerina si enggo ijadikenNa, meriah kal ukurNa. Kenca lewat sada berngi, pultak matawari erpagi-pagi, e maka genep me wari si peenemken. Seh jenda me Kata Dibata si jadi bahan renungenta i bas minggu enda. Senina ras turang perpulungen Tuhan, mejuah-juah man banta kerina, man bandu kekelengen kami, i bas perjumpanta ngelakoken kebaktin Minggu, Minggu Trinitatis enda. Alu arapen i bas kami nari maka kerina kam i bas sada jabu, lit i bas keadaan sehat ras mejuah-juah. Tema renungenta i bas minggu enda, e me kap, tinepa Dibata tuhu-tuhu mehuli. Tinepa Dibata tuhu-tuhu mehuli. Tentu i bas kata Tuhan si enggo sibegi ndai, enda katana si usur si begiken, si mungkin pe menjadi renungan emasta si begiken arah radio, i bas televisi ras si debanna, uga Dibata njadiken kerina si nasa lit, janah kerina si nasa lit si jadiken enda tuhu-tuhu mehuli. Janah i bas renungenta enda ituriken man banta kerna uga Dibata njadiken kita manusia. Senina ras turang, si penting i bas Dibata enggo njadiken kerina si nasa lit, si pemena e me ncidahken keleng ate Dibata man kerina tinepaNa. Keleng ate Dibata man bandu, man bangku, man kerina si nasa lit. Janah enda banci si idah i bas renungenta, khususna man banta manusia, uga manusia ijadiken secara istimewa. Arah renungenta Kejadin 1 ayat 26 seh 27, maka Dibata arih-arih lebe sope njadiken manusia. Janah i bas arih-arih enda e me arih-arih i bas Dibata. Jadi, arih-arih i bas Dibata, ya, labo arih-arih ras si enggo itepaNa. Tapi khusus i jenda Dibata arih-arih, ya, adi bas dogmata ikataken Dibata si telu sada, Ia njadiken manusia rikutken tempasna. Adi ninta rusur, e me kap menurut gambar dan rupa Allah. Ntah pe usur ibelasken kita imago Dei. Ndai nina i bas katana, maka lit i je kata kita. Ya. Marilah kita. Kata kita enda, ya, lit si ngatakenca sebagai Allah ras malekat. Tapi enda senina ras turang, kai si ikataken enda la mungkin. Engkai maka bage? Sebab labo mungkin Dibata arih-arih ras tinepaNa. Ya. Labo mungkin Dibata mindo nasehat i bas kai si enggo ijadikenNa. Ya. Tapi jenda Dibata ncidahken Ia Dibata si telu sada. Dibata Bapa, Dibata Anak, ras Dibata Kesah Si Badia, ikataken usul perundingan ilahi. Em istimewana manusia i adep-adepen Dibata. Ikataken i bas Kejadin 1 ayat 26, gambar ras rupa kita, ntah pe imago Dei. Jadi jelas bahwa arah doktrin Dibata si telu sada, maka, ya, Dibata enda enggo lit Ia i bas si telu sada njadiken kita manusia, maka sungguh suatu perancangan yang sungguh luar biasa nandangi kita kerina manusia. Tapi kai si jadi erti imago Dei enda? Kai kin ertina manusia ijadiken rikutken ras tempas Dibata? Banci jelasken kami bahwa ertina pemena e me kap bahwa manusia e me makhluk intelek. Ya, makhluk intelek. Makhluk yang mempunyai akal dan pikiran. Ya. Enda maksudna. Si peduaken bahwa manusia enda adalah manusia yang bermoral. Enda ertina bahwa man manusia lit si jahat, lit si mehuli, lit si badia, lit si lang. Ya. Tapi adi bas tinepa Dibata si deban, enda la lit. Ya. La lit ia si bali ras kataken manusia makhluk bermoral. Jadi enda ncidahken kita berbeda ras si debanna. Si peteluken, kai ertina imago Dei enda? Bahwa manusia e me kap makhluk kekal. Manusia memang tidak kekal ke depan karena ia mempunyai titik awal, tapi manusia mempunyai sifat kekal ke belakang karena sesudah mati ia akan ada. Kenca lanai kita lit bas doni enda, kita tentu tetap lit. Tapi sue ras kinitekenta, lit manusia ibaba ku surga ras sebalikna. Imago Dei selanjutna, e me kap ngataken, terlebih bas Kejadin 1 ayat 26 seh 28, bahwa kita enda manusia e me kap sebagai penguasa. Sebagai penguasa. Penguasa si mehuli, sebab enggo ikataken Tuhan ndai, iberekenNa amanah man banta guna menjaga, melestariken kai si enggo ijadiken Dibata man doni enda. Senina ras turang perpulungen Tuhan, arah renungenta minggu enda, sue ras tema tinepa Dibata si tuhu-tuhu mehuli, enda kerina ncidahken bahwa terlebih kita manusia e me kap tinepa si sempurna asangken ras si debanna. E maka ola kal kita menjadi manusia si, ya, banci kataken, ngataken ia la ndatken pasu-pasu i bas Tuhan nari. Manusia si ngataken la ndatken kiniulin, sebab sope kita mindo pasu-pasu, sope kita ngukuri kerna si mehuli, Tuhan senina ras turang enggo leben merekenca man banta. Ingat bahwa kita kerina enda e me kap tinepa Dibata si enggo mehuli. Senina ras turang perpulungen Tuhan, Dibata si njadiken janah ngaturken kerinana enda guna kita. Ya, guna kita manusia. Banci si inget mulihi uga Dibata i bas wari si pemena seh ku wari si terakhir, wari si penemken. I bas Ia enggo njadiken manusia, maka si idah i jenda enggo leben iaturken Tuhan si mehuli man banta. Bayangken adi akapndu Tuhan jadiken kita sope Ia nirangken lau ras daraten. Ya. Banci sibayangken uga Dibata njadiken kita lebe, janah kenca si e maka ijadikenNa sinuan-sinuan ras rubia-rubia si iperluken kita. Tentu manusia ndatken kiniseran. Tapi sinen arah proses uga Dibata njadiken kerina ngasa lit, enggo lebe kerina enda sempurna mehuli ibahan Tuhan, maka terakhir ibahanNa kita manusia. Jadi, Tuhan enggo ngukuri lebe kai si iperluken kita i bas kegeluhenta. Kai maka enda persingeti kami? Sebab senina ras turang, nterem gundari enda manusia nggeluh i bas kebiaren. Manusia nggeluh i bas kearun ate. Tempa-tempa Dibata njadiken manusia i bas wari si pemena. Tempa-tempa. Kita enda ijadiken Dibata i bas wari si pemena, sope kerina langa lit. E maka kita enda lit i bas kiniseran, kita lit i bas kekurangen, kita lit i bas kebiaren. Ya. Sebab la lit kai pe si denga ijadiken. Sebab kita me si jadikenNa si pemena. Tempa-tempa bage. Tapi inget, senina ras turang, uga Dibata enggo njadiken kita i bas wari si perpudina. Kenca kerina enggo lit, ras kenca kerina enggo sikap guna jadi sikerajangen manusia. Jadi kepeken Tuhan pe enggo ersikap ngalo-ngalo kita, ipesikapNa lebe kerina si nasa lit, si niperluken kita. Enggo ipesikapNa man banta, e maka kita ijadikenNa. Enda ncidahken maka Dibata tuhu-tuhu mperdiateken kegeluhenndu. Dibata tuhu-tuhu mperdiateken keperlunta manusia. Jadi ula kita eraru ate, ula kita mbiar nandangi keperlun kegeluhenta. Baik kebutuhen primer, kebutuhen rumahta, pakaianta, ntah pe panganta. Sebab enda kerina enggo ipesikap Tuhan. Memang i bas kasus Adam ras Hawa, ya, Dibata la mereken kai si iperluken bagi si genduari enda. Erkiteken asumsi e, Adam ras Hawa la ia perlu i bas keperlun si perluken kita i bas genduari enda. Contohna, pakaian. Tapi asum si e, ya, kenca ia perlu kebutuhan pakaian, maka Dibata mereken man bana kai si ibutuhkenna enda. Janah pe kerina tinepa Dibata enda mehuli. Memang genduari melala si kurang uli, si jadi, si idah, bagi perang, bencana alam, kejahaten, penindasen, ras seterusna. Memang Nterem manusia si ngataken, menganggap bahwa Tuhan enda enggo lanai erkuasa. Tuhan enda lanai ngelakoken si mehuli. Tapi senina ras turang, hal-hal si bagenda rupa lit labo erkiteken salah Dibata, tapi erkiteken kesalahen manusia jine. Kerina manusia enda erkiteken dosa enggo ngelakoken si la ngena ate Dibata. Ya. E maka, percayalah bahwa kai si ibahan Tuhan enda kerina mehuli. La lit kekurangen enda membedaken buatan Tuhan dengan buatan manusia. Banci kuban contoh umpamana, adi buaten Tuhan, made in God, lawes kita rombongen ku Danau Toba. Sebelum seh Danau Toba, tiba-tiba ban mobilta kempes. Kita enggo latih siakap, rombongen pe enggo capek bas mobil. Ya. E maka kerina penumpang harus turun sebab harus iganti ban. Bage siakap latihna, erkiteken enggo capek bas mobil, nusur kita, sitatapkenca dano e, sidahkenca pulo e, minter bene kerina kinilatihenta ndai. Bene kerina ngalah-ngalahta ndai, asum sinen alam tinepa Tuhan. Enda ngataken bahwa tinepa Tuhan itu sungguh luar biasa. Ya. Tapi sebalikna, lit kalak ngundang kita bengket ku rumahna. Katakenlah bengket rumah. Si mada rumah enggo kap ndur pala-pala ngelakoken pembangunan alu mehuli. Enggo kapna cantik kal rumahna e. La lit kurangna. Iundang me kita. Kai si biasa terjadi? Nterem ka kalak si ngatakenca, "Ih, rumahna enda lit usur katakenna kekurangenna. Pintuna lah mbelangsa, jendelana lah mbuesa, ruang tamuna lah galangsa," ras melala denga usur kekurangen si idahna, em adi buatan manusia. E maka marilah kita ngenehen kerina enda i bas Dibata. Maka la lit si kurang i bas kita pemerena. Kai si jadi enda tentu si lit i bas kita paksa enda mbabai kita gelah tugasta selaku imago Dei ndai, gambaren Tuhan ndai, ya, tetap silakoken i bas kegeluhenta. Senina ras turang, arah renungen enda ate kami nuriken sada peristiwa. Lit anak kitik, asum si e ia ras nandena, sanga nandena, kai gelarna, nulam, ya, nulam. Nulam sada uis. Janah asum anak-anak e main-main i bas lantai, nandena kundul bas kursi, maka reh me anak-anak enda nungkun. Nena teruh nari sulamen nandena enda. E maka nina man nandena, "O nande, kai si sangana ibahanndu enda?" E maka ikataken nandena ndai maka ia sangana nulam i bas sada lembar uis. Tetapi, o nande, gambar kai kin si sulamndu enda? Sebab kuidah teruh nari sulamenndu enda serbut kal, la lit corakna. Sebab memang asum nandena nulam sada pola, pola pemandangan, ya, anak enda nena ku datas teruh uis ndai, rumit, ya, serbut benang ndai kerina, la lit bentukna. E maka, kai nina nande ndai? "Anakku, ya, teruskenlah permainenndu, teruskenlah aktivitasndu. Kudungi lebe sulamenku enda, Kari kenca enggo dung, maka kudilo kam, kupekundul kam i das kursi enda, i bas pangkuanku, gelah idahndu ulih si kubahan enda." Maka senina ras turang, kenca enggo dung idilona me anakna enda, "Mari nakku, kundullah kam i pangkuanku," nina nande. E maka asum ipekundulna anak ndai, anak kitik enda terkagum, terheran dengan bagus. Maka idahna i bas sulamen ndai sada pemandangan yang sangat indah. Alu latar belakang bunga-bunga, matahari, ya, si sungguh menakjubkan. Janah si anak enda tempa la tek, itu yang menjadi gambar dari, kalau kita melihat dari bawah adalah benang-benang yang semeraut. E maka reh nina nande ndai, "Anakku, memang i bas teruh nari kai si kubahan enda teridah ruwet, teridah kacau, tapi kam tidak akan menyadari bahwa i datas uis enda lit sada gambar si sangana kurencanakan." Itulah sebuah pola. Janah aku ngikuti pola si enggo lit e. Genduari, alu ngenensa i datas nari, idahndu me sada gambar si sungguh luar biasa. Senina ras turang perpulungen Tuhan, mekatep kidekah tahun enda. Sinen ku datas, ras nungkun kita man Tuhan. "O Tuhan, kai nge sangana ibahanndu paksa enda?" Janah sinen alu kacamata pengidahta situasi si ruwet, situasi si kacau. Puji Tuhan, si anak nungkun man nande. Tapi banci jadi bas situasi si ruwet kita ngidah ku datas. La sempat kita nungkun man Tuhan, tapi kita mengambil suatu keputusan sendiri, pikiran sendiri, sehingga kita tidak bertanya kepada Tuhan. Jangan sempat itu terjadi. Bertanyalah kita kepada Tuhan, "Oh Tuhan, apa yang sedang Engkau lakukan?" Maka Tuhan akan menjawab, "Aku sedang menyulam kehidupanmu. Aku sedang menyulam kehidupanmu." Senina ras turang, tempa memang ruwet, tempa memang semberaut. Ya, melala benang-benang si erbahanca la lit pola adi sinen i bas teruh nari. Tapi kinatana kepeken si sempat semberaut enda, Tuhan punya rancangan yang jauh lebih indah dari apa yang kita lihat. Syaratnya, duduklah di pangkuan Allah Bapa. Datanglah kepada Bapa. Kita tinepa si mehuli enda, ula sitadingken ia. Seh maka kai nina Tuhan, "O anakku, terusken pendahinndu, ras kuterusken ka pendahinku man doni enda." Jadi bas sada paksa pagi, kudilo kam, kupekundul kam i bas pangkuanku, dan kamu akan melihat rencana yang indah dari sisiku, nina Tuhan. Bukan dari sisi kita. E maka nina Tuhan i bas Yeremia 29 ayat 11, "Sebab Aku ini mengetahui rancangan yang ada padaku mengenai kamu, demikianlah firman Tuhan." Rancangan kai senina ras turang? E maka rancangan damai sejahtera dan bukan rancangan kecelakaan, untuk memberikan kepada kita hari depan yang penuh harapan. Enda me si jadi gelemen man banta. Mari kita bertanya, "Ya Tuhan, walaupun aku melihat situasi dari bawah ini adalah kekacauan, adalah kesemrautan. Tapi aku datang kepadamu, apa yang kau sedang ingin rancangkan pada kami? Janah tetap kita reh man bana. Bagi sekalak danak-danak ndai. Maka kedungenna kai si idahna enda si ruet, si la bagi ukurna, i bas kedungenna ndauh kal mehuli si jadi man bana. Tinepa Tuhan enda kerina tuhu-tuhu mehuli ibahan Dibata, mari senina ras turang. Tetap kita ku Ia, erpengendes man baNa, janah bersyukur, ermeriah ukur kita. Maka kita enggo ijadikenNa jadi tinepaNa si mehuli, guna ngkelengi Ia ras sikeleng-kelengen sapih-sapih kita i bas doni enda. Terpuji gelar Tuhan, mejuah-juah man bandu kerina. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Bapa, ikataken kami ku Kam, erkiteken Kam enggo erbahan si mehuli man kami, terlebih man kami manusia. Sebagai gambaren Tuhan, enggo kepeken isikapkenNdu kerinana, sope kami ijadikenNdu. Tapi si mekatep jadi, i bas karun ate kami, kebiaren kami, kami lupa kerna si enda. Arah renungen kami minggu enda, Minggu Trinitatis enda, kami nginget mulihi, maka kepe enggo isikapken Tuhan man kami kerina si mehuli sope ijadikenNdu kami. Janah kami mindo man baNdu gelah pasu-pasuNdu kami kerina i bas ngaloken kataNdu enda i tengah-tengah geluh kami. Sebab Tuhan Yesus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Senina ras turang perpulungen Tuhan, genduari mari ras kita kerina ngakuken kinitekenta, ninta dage sekalak-sekalak, "Aku tek man Dibata Bapa, si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, si tubuh idur si nguda-nguda nari, si siokliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakun ku kayu persilang, mate janah ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkun arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." E maka genduari mari senina ras turang ras kita kerina rende muji Tuhan, janah asum kita kari rende muji Tuhan, si endesken persembahenta man Tuhan. I bas kita palas ngendesken persembahen, nina Dibata, "Kueteh maka kam si nguji pusuh peraten dingen meriah iakapndu ras bangsa si ertutus ate. I bas pusuh peraten si bersih ras bujur, meriah ukurKu merekenca enda kerina man bandu, janah Kuidah kuga bangsaNdu si enggo pulung i jenda alu meriah ukur maba persembahen-persembahen man baNdu." Tupung si pepulung persembahenta ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 445 bagin si pemena. Tanda meriah ukur, ban. ras kita kerina ertoto lako ngendesken persembahenta man Tuhan, ras kita ertoto. Alokenndu dage persembahen si enggo pepulung kami enda kerina Bapa, si enggo ipepulung kerina ngawan-ngawan ni perpulungenndu. Labo erpalasken kai si la lit, tapi kerina perpulungenndu enggo mere man bandu erpalasken kai si enggo iberekenndu man bana. Alokenndu, Tuhan. Jadikenndu persembahen enda jadi persembahen si merim i adep-adepenndu. Janah si tading i bas perpulungenndu, i tengah-tengah jabuna kerina, Kam si masu-masusa, gelah banci tole ipakeken guna keperlun kegeluhen kami anak-anakndu. Janah iendesken kami kerina keperlun kami man bandu, Tuhan. Sue ras katandu enggo sialoken kami, maka enggo kepeken isikapkenndu kerina si mehuli man kami, seh maka geluh kami la kurang-kurangen ibahanndu. Bage pe ertoto kami man bandu i bas syafaat kami, nandangi kekelengen kami, Bapa, si enggo nehken persembahen pengataken bujurna seh i bas minggu enda, e me kekelengen kami keluarga Nande Lidia beru Barus ras anak kami Ardianta Ginting. Pasu-pasundu kekelengen kami enda, gelah malem atena. Bage pe ertoto kami man bandu kerna senina dingen turang kami, keluarga-keluarga i bas runggun kami enda, si enggo ngendesken persembahen persepuluhenna seh i bas paksa enda. Alokenndu persembahen persepuluhen enda. Pasu-pasundu kerina si enggo ngendeskenca, malem tuhu-tuhu atena. Bage pe kekelengen kami si ngelakoken kebaktin perpulungen jabu-jabu i bas sada minggu si lepas. Pasu-pasundu kerina jabu-jabu kekelengen kami enda. Malem atena nggeluh. Bage pe kekelengen kami si enggo ngikuti kebaktian Minggu, si lakoken runggun kami enda secara online seh paksa enda. Tuhan dage si masu-masusa kerina kekelengen kami enda. Teridah kiniteken si paguh tetap lit i bas kekelengen kami. Amin pe langa banci kami pulung ku rumahndu si badia, rikut ras arahen gerejandu ras pemerintahen kami erkiteken situasi wabah COVID-19 enda, kami harus beribadah i bas rumah kami nari, la ngkurangi semangat perpulungenndu kerina lako erbahan kebaktin enda, Bapa. E maka pasu-pasundu kerina jabu-jabu si ngelakokenca, bage pe si langa ngelakokenca, gelah Kam si ngingetkenca pe ia. Bage pe ertoto kami man bandu kerna kekelengen kami si enggo tambah anggota gerejandu GBKP kilometer 9 jadi meriah enda, pemena keluarga Antoni Ginting si enggo reh ku runggun enda, bage pe Dea Putri Maria Adelina beru Sembiring si enggo reh ku runggun kami enda. Pasu-pasundu jabu-jabu enda. Ia pe malem atena sebab ia labo kalak asing i bas runggunndu enda, tapi radu ras kami kerina lako ncidahken kekelengen ras pe kinirsadan lako mpermuliaken Kam. Bage pe ertoto kami man bandu, Bapa, kerna berita ceda ate. Enggo idilo Kam Bulang Brian ntah pe orang tua Bapa Brian Depari PJJ Sion, janah enggo ikuburken i bas kuta Seberaya. Bapa, ertoto kami man bandu gelah keluarga enda pe banci lampas terapul. Pasu-pasundu kerina keluarga Depari mergana. Bage pe kerna keluarga Bapa Gepio Barus, Si erceda ate erkiteken enggo idilo Dibata orang tua nande Gepio beru Tobing, janah enggo ikuburken, tetap Tuhan si ngapuli keluarga gelah ia pe banci megegeh dingen lampas terapul. Bage pe kerna kekelengen kami si erulang tahun. I bas paksa enda lit 33 kalak si enggo terdaftar i bas paksa enda, bage pe si langa terdaftar. Man kekelengen kami enda ertoto kami gelah Tuhan si masu-masusa kerina ia. Pasu-pasu pe tim ibadah online si lakoken runggun kami, gelah tetap semangat, mejuah-juah, bage pe runggun kami si ngaturkenca. Pasu-pasundu gelah ia pe tetap malem atena i bas kinilatihenna. Ras kerina si mbuat bagin, baik organis, song leader, bage pe operator sound system, editor, Tuhan dage si masu-masusa, Kam kap si mereken kemalemen ate man bana kerina. Enda me pemindon kami man bandu. Janah pe, iendesken kami situasi keberadaan kami man bandu saja. Erkelangken Tuhan Yesus, reh kami ertoto man bandu. Amin. Senina dingen turang perpulungen Tuhan, mari ras kita kerina rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 202, bagin si pemena ras si peempatken. Mari ras kita kerina ertoto i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Alokenndu pasu-pasu i bas Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanna. Amin.